आएगी, तुम्हारी मेकअप भी भरना होता, तुम्हारी नेट पैक भी भरना होता। Yo. Labangsi loss that. पहले भी मैं आ चुका था, लेकिन वो टूट सा गया है। Upcoming, how is this upcoming, man? This is not upcoming live. Yes, I'm watching it. This is Tin, tin, Sarlong, the Tigers. Dun, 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 dun. Na, na, na. Sarlong, kai ti kani la yo, Sarlong the Tiger pu alam si pu, alam arjan alam si than. Dei, okay, new funny roasting John KB Official. Hello, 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 everyone. Hello, everyone, those who are present in the live tonight. But the viewers is all 16 viewers. Hello, ne komat. Nang ke Sarlong lo. But you are not a tiger, isn't it? Is it right, brother? You are a Sarlong, but not a tiger. Am I right, my brother? Yes, Papa. Koson ako mari ne hairstyle lang mesen ma. Not hair, it's hair. Hairstyle. Tell me, how do I look like? Just comment me. Johnny Singh, Nijang Production Channel. Okay. Nijang. Pilo Nijang Production Channel lo ke ha. Thank you, thank you, lamisen lo apot. Oh, bro, nang mekjang der o le di. Mekjang der o mane, pinung vi ke, koson lo ho. What to say? Saturday. Penap thangkam avi. Lasi pini nung vi abang, pinung vi abang ke do ret, do ret sa chok. Oh, Nijang. Nijang means comedy. Lanang Raji. What is all these things, man? Short video, Sikari trailer, Atomo, coming soon. Hello, hello. Hi, Kanghon. Hello, Kanghon. Nang Raji pen Kanghon. Pini itum live kevang vi arju dingpiklo, lasi pinung vi abang ke neli patumi si kevangji pu ke kachesik ke kedo. Amat patumi abang ke mere hing kave. Deta ajoine patumi abang ke neli live langji un-edetlo. Lasi patumi alar abang ke neli pini abang si live vanglo. Just a minute, let me adjust the light here. Ne, ne, ni, ne, ni, ne, ne, ri, ma, ho. Di? Ha, ha, ha. Babu ta bolot nak nak mo nung vi ke ha. Bolot Singh lego. Bolot Singh kali hai ta. Di? Lasi pinung vi live kevang alamthe abang ke lapu nangtum pen kachingki kachethanji aphan. Isi arnivang a thousands kepleng tin amat Q&A, Q&A pu ke chelongle. Lapen amatsi la every thousands lo pulo tangte live stream vangpo. Pini, pinung vi abang ke 17,000 special live stream lo. So everyone's, I welcome you. Ajo keme, ajo keme, Bison Milik. Rakesh Vlogs, ik, to, to, to. Pini nangkarjuji ason do te arju tame. I am ready to answer you. Am I look handsome tonight? Just comment me. Kisana ha, namala ha, Jokisor Teron, sedeng oji buk konang ke. La, laso palo bo. Sedeng oji pu nang pu ke. Di? Maybe. I might be. Thank you. Those who say congratulations, thank you. Special thank pulote payment longpo bo. Longle, longlo. Long apor ahut abang ke longlo. Ta nungve abang ke longle. An cho-etlo komarli dei. An cho-et si labangso live stream kevanglo. Mentu lo sar nangli arloso chevanpo ke, arloso chevanji ke mo 2030. Dei. Ne Dongmukak vangve ne hok adam de. Ne Dongka si lang chotji jongsi apor chelong pu tangte Hongkram an nangleji. Apor abang chelangdet tik lo Hongkram an kevangji aphan ke, ne Dongkamukam an si vangji athema. Anerlo abang nanglerok tahai, ba nangle tahai. Kahai lo-an tahai di. Seta ajo abang pu tangte ne film nang nangji. Athema Karbi Lamarjan aphan ta masapso. Bonai dun chom ning mati. Ik ne page along nang follow dun tha. Ta page men le punoi follow nang. I am Jotson Hanse. Sir, hi sir, I am Jotson Hanse. Potlon lom lai vang. Vang, avedet lo. Current ta avedet titi ma. Dei. To, yang me yang itum yang pom tame, thang lang me dei. 2030 ke same lo. Okay, same lo te mesen lo. Pini arje met kalima handsome week. Thank you, Rupali darling. Nang lapuson nangkepi dun apot. Nangthengno le ne langno dak pulote. Arnam si chiruvong pule. 20K pleng ahut he. 20K pleng ahut ke. To padu nang. Pile padu puke. Di Rakesh Vlog reply to, reply po, reply po, pinon, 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 ako men le nang pinon. Reply po, reply po. Nangtum pen kachingki lokji aphansi kevang tangte le komarli, nangli reply pli pulote. Ai ta ta party kipi ahut he, nang birta pabong sarlong dei matha nangne. Ne do tik nai nang ik do tik nang thang ta matha nangne. Ne cake kordunji ta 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 cake ta kornang. Longkom aji an ke nangle un-e bon ko, ne gari tha bon-e dele ho. Bison Milik. Nangphan ke special party lo. RT. Jai. Nangphan ke special treat lo nangpipo. Yes, kalang lo Rakesh. Longkom aji vangtha. Longkom aji pu tangte Bokolia. Di. Nangtum ne kida ra, hai, sorry, nangtum ne kida no kumar ne phana. Jor Terang arong kevang, vanglo bo bro. Yo, Jor Terang arong kevang, ne ta ne pinu hem dokok le ha punathu. Amatsi vang nangkok titilo Jor Terang arong ta. Nge hapu he. Di, ta arjuno, arju bamo, arju bamo. GP aphan vanme laka, thalang ka vanme la. Kejui chet sina. Page amen ke Bison Milik pulo. Okay, page ma, channel ma ko. Jon thek mang tum ha. Wow, chelon olo ik tipi pen. Thank you, thank you, thank you. Sono komari pinu ke special po. To moji patar nang Rupali ke nang photo post ver titi bo non lom ke aning nang dok ula. Nang bai pi det ma pilo, bai, bai he. Bai si ne kedei ne ke. Arju tanu Rupali aphan le. Bai ta nangpi ma pu than te. Ta, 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 page abang ma. Rupali ke nang girlfriend ahokpet lo ma sar ho. Facebook along nang photo che post. Ret titi kalang lo pulo kente. Ko-an si kethan nanglang ho. Dei kumarli. Ningve first time lo nang long live to, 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 chorlo, chorlo, chorlo. Pini arve jang, adap pen ajangsir, jangsir por lapu nang klub pechom pecham, klub pechom pecham titi. Amatsi non abang ke hamel lo yo. Non abang ke fan ta to suli boy. Pi a-ok ahan lo ik an kechuk ke. Di, ok ave tiko pong. Upvai ahan. Number nangpiji ma ko, number nangji ma, number nangji te Facebook along nang text oi, sita ne Messenger ave, ne along ke nangtum message nanglele. Ne a-Facebook ta tumi nongve, tove pulo ta choklo, tove ne delete pet. Facebook, WhatsApp anta ot-edet ne non. Only Facebook si bikok chok. Facebook ta tomo aning samsi ne, aning sam lo 11 alam lo ne Facebook ta ke-download thu. Adap le he. Nangli rong ke ente ho, Ruptalin Phangchopi, kardom. Hey, Ruptalin ne rong ke Dongkamukam. Boithalangso a-road vanglo pulo tangte netum arong nangphupo lake Phudum Sarpo. Ladak helo netum arong. De, Sabitri Teronpi, Bangalore pen de ho. To, choro lo, lapu-an khailo pen ili. Teronpi le nang son jephan ong hai nangkehang lo ante ho, nalo ho, nalo ho. Ausu. Sabitri Teronpi, Bangalore pen de ho nanglangdun lo ne. Nang big fan ong Teronpi le son jephan ong hai nangkehang lo. Ai, Arleng pi hai ke nang ta. 100 likes please pen for this 17,000 video, 17,000 ke special video. Okay, numi ta 100 likes pen klik tik abang ke laso live ington telo, 100 likes plengvek nangpo. Good lo. Hi, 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 tipi phang kaprelo, nang le chat tang tipi sing reply dun poko. Ulongkom aji athare edit. Choro lo, choro lo. To, ante Ruptalin nang ta nang rong chethan phrui no ta. Nangli kopi athe si Facebook delete pet? Aron do ke sodak pen. Pinrem lo. Delete pet pe ka Facebook kedo ke mati ko. Facebook ke ne otboi ke ne online dobom ke. Ne men binong ke Arsong de, Gold Music Bollywood. Ik ne ta Kerala pen, ta, ta, ta. Kerala pirthe pulo tangte, kopilo klem nangpo ho. Hadak kedo amonit atum aphan anta ne channel alink share ra, nangtum hala nangpa-subscribe dun laboi komarli. Kerala atum along atum aphan ta, Bangalore along atum aphan ta nangpa-subscribe lap non. De, ta, ta, ta. Sabitri Teronpi ni nangli penan pu abang neli chinidetlo, sitame non ke nangli penan pu neli mehai si odrong lo bo. Oi, ta mehai. To ne ke Hyderabad pen. To, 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 to. Chalo, chalo. Good night, good night. Vang un-e bon Longkom aji an ke komarli, ne ke Kohima pen Sarsinghon Bey, to, to, to. Kohima pu tangte lake East asor po. East kedo atum si Kohima pen tebok hedet do ke. Maybe from Nilip constituency. Am I right, Sarsinghon Bey? Penap ta network bon li pu ma lo ho. Penap, penap pine a program do ma? Ma ko pine exam do ma komarli? Lasong nangji ik. Pilo lasong nangji mane? To, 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 Jorhat pen. Welcome, welcome. Nangmit ingtung, nangmit tame, vang tame, thanglam ave. Komat mat ma kemitji atum mit tame. Chalo, Longki Senar Official. Good night de ho, to Jirsong. Good night. Stand. Yes, I mean, okay. Stand up comedy. Scripts, so keep asking the questions. I am ready to answer you. Kopi app pensi video edit, video app ke KineMaster. Kaziranga pen dei. Okay. Penap pi exam lo, ADRE lilo ma penap ta ho. Assam Direct Recruitment Examinations, ADRE. Lam ningje ta komarli me imai mui ti adi. Koson lo komarli, kadokave ta napin ave ke kenai tong ban kami phone me-et lang bo ho. Yeah. Making out here. Nasi nangtum darang ai tong dun phot, kadokave aphan ta choro lo, dong me thak me dei. Ta, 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 mesen no tem, mentu lo video van, ne pini Behera damjui amat non video vanlong delo, ot et ke doji. Doji si chesik bomlo. Amat ne, ke alam abang ke current ta ave, ne phone a battery ta ave. La amatsi pini abang ke, penap abang, penap si vanji pulo seta penap Sunday penap bo, mede tahai po bo. Dei. Lasi Mo penapdik pensi video abangke nanglerongpo. Mek imai mai lo kamarli. Ta do sinang to, 100 pengkle tik abangke dore dore na. 100 likes papleng vek nanglang. Jongsi nangtum karju ason dopiklang pulangte arjubomnon. Bang phlikep areng onang ni tanglo jo. Bang phlikep areng onang lerok aphi ta ne video live stream abang 27 likes bela. Ta, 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 ta. Penap network ave bu, penap aphan abang ne news theklonglelang, mo theklongle te chethan chethan nang ode, kadokave ta. 100 likes penglo putari nungye live abangke kangtonpo, mek jangpo. Okay, jangnon, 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 mek jangje atum jangbomnon. Sorry, sorry, let me share this live streams to somewhere. Na, na, ni, na, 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 nu. Na, na, nu, na, nu, na. Tunda ba hoi do. Nanu to, koson ho, koson ho, koson lo, koson lo, koson lo, koson lo. Wait, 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 ready lo. Okay, hala ne page along ke-upload a-video langdamra Bibison Milik. Where is Bison Milik? Langdak, oh, langpo de, lang de ho. Wait. Bison Milik. Nang channel non langdampo de. Komat mat channel aphan shout out, shout out kepi nang ma, nangpudun lamo langlap ne. Bison Milik spelling solo ho. Bison Milik. Di Bison Milik is searching. Halo kadi? Pilo nang ke-upload ke dak ke ho? Em he komarli nangtum kat, penang an amonit atum do nephan Facebook along nangkechat chat. Kopi apotsi ne channel along views longledetlo puji. Longledet athe nangtum video upload ledet titi apotlo. Video upload verlo te views ta long upu. Arnivang ta upload verno. De Rupali darling, me me neke mek i-onglo sita lang chingmur lemdetlo. Nang live pajodun huji aphan. Okay, pan bor-i ra dang ne kena. Mek jang iti jangbom tame. De bang 36 vedetlo jo, kat et lelo. Lun he. Meow. Ta lun lun tha-ong. Lun ma lun ni, ta lun ma menang thano. जिसके आने से रंगों में डूब गई है शाम। सोच रहा हूँ किससे पूछूं उस लड़की का नाम। हे, हे, आ, हा, हा, हा। रंग है सोना, रूप है चांदी, आंखें है नीलम। Tara de, dun dun bipo de. जैसे गज़ल है। Rakesh, nang channel ke subscribe lo, Longkom Misri ik, ne YouTube channel ta subscribe tha, Rakesh Vlog channel subscribe lo. De. O Longkom aji page Facebook along he. Facebook along ta mo subscribe ta mang, thalang non ke Facebook ke po, YouTube along si dokok apot. Mo an lang nang. Mat lo pamo lun nanglum itha puna toi bang ho, lun nanglum pipo de. Tara jangje, jangje, to, to, jangje, ong te me ong lo. Emptiness. Emptiness. Tum ke lun le lun nang de komarli. Machok, machokche. Emptiness. And I feel so lonely, yeah. Rakesh Vlog channel subscribe lo, juthu mesen lo. To, to, thank you, thank you, ne comment. Rakesh Vlog pen nang reply pilo, channel ke subscribe lo pulo ke. Sepaklem hir le lun, sono sepaklem hir pen lun pu kente ho. Hut, thanta mo kong tu. Tin tin tin, nang sepaklem hur video klangkle lang ma ho, video penap Monday arni klangpo. De. The roaster, roaster nangklang. Neli Karbi CIF aphan roast do. Chok ma chokche. To te, okay, okay, the roaster. Ning arong ro lo komarli ho, roaster nangklang tu ong ma. Nang channel amen ni, oh, ilang. Where is the light? Karbi Anglong ta roaster angklang thu ong ong mane ke ning karong, ning si karong thu relo pu bang lo. Hala ne nangtum a video abang a link nephan nang share plot titi thade ni nang nang dunpo. Oh, love of mine, with the song and the wine, your heart's and the wine, like truth and a lie. Kaya viral pot isa. Tat, tat, Ajit Killing, alam. Ajit Killing. But the tales end not here. I am nothing to fear. From a love is jail of giving and hold on. And the bright emptiness in the room full of it, it's a cruel mistress. Oh, oh. I feel this unrest, that so hollowness. Hey. For I have nowhere to go, and I'm cold, and I feel so lonely, yeah. There's a better place than this emptiness, and I'm so lonely, yeah. There's a better place than this emptiness. Sono si baklem hur pe ras ho. Tune mere jana pana junu di. Oi, kabhi nahi jana. Ishq mein, Facebook along nang number to, nang arjuno Facebook along comment ta message nangpino. Number nang te. Ta zero views thangthe daro star pen mun pen abana rung lang po de. Aning sam video lang phit po chok chok che sita. Dei, ta, ta, ta. Daro star a video ne mo pen abana lo langpo pen ha aning samote nangphan. Bison Milik multi talented bo e kali la multi talented an he kali ho. Nangtum le matha rai noi koson ma. To nang to te Facebook lo message nang text. To, to, to. Chelo pu. Mek jang dam jo to, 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 jang, jang. I like the way you walk, the way you talk, the way you smile at me. You are my fantasy. I like the way you walk, the way you talk, the way you smile at me. You are my fantasy. I just wanna make my dreams come true and live my life with you. Oh, love you more than one girl. Hit, tell you. And love you more than one, love you more than one can. Oh, my dream girl. Rose Longpo, check at non Anutin YouTube channel. Tati, tati. Nelong messenger ve komarli dei. Hala nang number nang pidunji bang theklong te nang chat nang pipang theklong te pipedet ko. Nang long pensi nang charlidun bom. Ta, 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 thangthe, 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 the roaster. You left me all alone and I was speechless. Days were longer and nights were sleepless. Agent Vinod Rapta. Hit ni arju longle pinlang ko solun arjuje pu bang, arjuje pinlang pu bang. And ne Facebook Messenger ave dei komarli ha. You left me all alone and I was speechless. Days were longer and nights were sleepless. मौला मेरे, मौला मेरे, मौला, ये एहसास तूने क्यों बनाया मौला? ओ मेरे मौला, मुझे इतना बता, हर बार हंसाता इतना। It was a moment I thought you knew. It was a moment I thought you care. It was a moment I thought you understood. It was a moment I thought you loved me. I think here is a music. Nang ke palut-etlo pu a video. Aha. Ne nang pulo ma Koti Komarli, langtum si video do pu tangte nephan nang share share tha pulo ke. Meyang lot mala message nang text dunji bang, Rakesh. Be, mungkin nephan nang roast dut ke chokche anta. Tadi ko nang roast rilo, nang roast rilo. Review pu bang lo. Review si nangpi pon atum aphan ke. De ne film pini netum aphan ke review si pipi ke amthelai. Ei Instagram, Facebook along chon peher peher to ningje thap piphru atum aphan si ne ke roast roast chot ke. Review lapen roast ke belek lo, dei Komarli. Sitame trailer lam arjan si trailer klang pute hala aphan ke ne review si pipilo, roast pipilo. Mo a film nangklang-etlo pute halaso si ne review isi pipo lapen isi bang roast pipo. Thumbnail ne kabonai ke Epic pu isi a-app do, EPIK, hala pensi ne kabonailo. I remember everything you did, everything you said, everywhere you touch, everything you love. Karbi Alun halo nai ha. रात काली आहे अब सोने दो, सपनों की गलियों में मुझे खोने दो। 12 o'clock ane Komarli kadokave ta. Nephan ta nang, ai, ta, subscribe nang, subscribe nang, bang 12 ave ta do nai, ni ave ta do re. Edo. Athir, Sotguru, Roaster Boy, Roaster Boy kali tiko nang pene homan lang. Thalang Komarli ne pisi chenam lang. Dei. Ne pisi chenam lang. Dui, yata, dui aji. Non ke thangta chonghoi helo, non ke kelang thaplo jo. Karbi. Music lyrics. Neli video langtha, to, to, to. Non ke langlo, phone belek jamle. Nuve jarlo, i thekthe, thak thekthe, cheron pame, ta ne ning ingsamse. Dunu nang dei. Karbi Alun subscribe tha ta subscribe ji. Live pilon te all mobile gaming kya likh rahe ho? To, ta sab neli channel ta sil tha, pilo sil nangpo ya ha. To Komarli ho, to laso, pilo ho, pilo puri ho, laso live stream share thor thor tha to. Non malom ne sing vekai ke ne dung ak. Nangtum pide karjuji ason avelo ba ho. Chichi ni ne, pi chonghoi ne, lason det ne. अगर कोई पूछना चाहे तो पूछ सकते हो, मैं तुमको जवाब देने के लिए तैयार हूँ। Nang kepalut-etlo ma pu. To to nang share non he, apo le apo, ta kehai le kehai, apai le apai, aso le aso, ta kaike kabulu. Kalang kalang, ong ong cholo non lom ke. Share thaplo SGK kipu, SGK. Nang long views onglo, onglo. Komat mat aphan ma shout out kepi nangji nang puno ne shout out nangpipo. Ne long video langdam tha Ajit Killing kopi video lang do ke. Okay, nangtum nangpayong onglo komat de lang de nang de ho. Thalang, thalang di studio light nangpali sina. Order lo ne. Video quality aphan le. Dei. YouTube is my professions. Arnam le vangphut ta klemri pusita ne keklem bompo. Nephu le so yong hei sita ne ke YouTube akam ingtonte. Mia Khalifa aphan chomatha rong ma meyang thekthedet ma. Mia Khalifa, he? Nangtum Mia Khalifa aphan chini ma? Dut kopisi. Nangli rong, konat nangli rong ke Dongkamukam roster kaselam ke Karbi angbong pen talent ongchet nang sisa. Thank you, Bolong Kamaji. Kiara aphan video viral apot. A video nang share o dak description along ne Gmail ID do mati kumarli hadak nang share o. Ne langpo. Rose nangji pu tangte. Hello sir, mekjang. Sir mekjang. Hai, hai. Apotsi Karbi traditional dress angbong pen keng-op avedetlo sir laho. Keng-op kavedet athe mane ke itum Karbi. Karbi aso, Karbak aso atum ke ha ako pen ta inglong arit alok si kedo. Ata ilongver le kedo thip atum ta kali. Ilongrit en hopa ningkan thom si dak or avelo tangte along kaprek iter, along ka, inglong kaprek iterek phak lapuson si kedo. Lamasi halaso ahut abang ke monit atum akeng den abang en-edet. Chiri redet. Laso apotsi non puta traditional dress enlo pu tangte akeng den abang chiri redet titilo. Lapen itum penang anam monit atum aphan theklong long lake aningkan akai arjon non saru sarhang anta akeng den abang chiri re atum ta dodo. Yo. Sitame halaso amonit atum itum akeng den ke-en ateng lo. Ingsu ta lang halaso akeng pak long lut un-e. Lapuson akeng ta do. Itum sandal chethonver atum alongsi keng pak long ingsu ta kelong long. Atum kelongle. Lason lo. Laso laso ako, ako ko ahut abang ke akeng den abang riredet titilo. Dei, mekjang jelang kumarli, nonsi 40% avelang yo, labangso 40% like support 100% an pleng nangji. 100 likes lo pu tangte mekjangpo. Non langdam tha sir, Ajit Killing, Ajit Killing, okay, let me see, Ajit Killing, mo pen arju thap rong ma jetin tele kumarli. Ajit Killing. Kardom, kardom, nephan ta nang subscribe tha, ta, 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 ta. Kolo bang lo Ajit Killing, Ajit Killing. Kon sa wala? Nangtum jongsi YouTube along kam klem pemeji pulo tangte, ante koson amen ke ho, Ajit Killing. To hala amen, channel amen lang than. Jongsi nangtum YouTube along kam klem pemeji pulo tangte, nangtum a channel amen abang unique. Unique prekjak ason le matha non. Tamane monit atum, madu amonit le seta itum i Karbi atum det delo, hula bang parok aso atum le nangriji pusita, kaparok aso atum le nangriji pusita, memen alangtum lapuson amen keber pen nangpelip hidi aphan. Hula puso amen le jeri non. Non hoson itum mo pen me kiri Ajit Killing pu ason thaksi Ajit Killing pu tangte hala ta ko mane ni ke kopine ne Killing pu tangte kopine ne horum ta dokok titi mati, ni lapuson do. Di kaprek kaprek ajat ti atum an aphan jat jat kekan a style pilap ante Assamese atum kekan asap prekchet ason lo. Nangthan pachini vek tha nangli. Assamese atum aphan, Assamese atum aphan kekan ke Bihu. Bihu kekan. Kali ma kalang. Di, labangso Bihu kekan ke amoi kachephajeng ason. Lasi labangso atum neli si nangthanpo de nangtum kadokave aphan. Ha ako ko ahut kekan monit atum aphan, monit monor atum aphan arnam bang klang pen kekan arnam si pukok. Nang pu ya ahut ke halasi kethan dekang bang lo pura founder pu arnam si arnam ateng mati. Je, hula ahut monit monor atum aphan ajat titin aphan kekan kethan dekang ahut. Sop aphan than-etlo. Mala Okhomia pu atum aphan abang ke, hala kekan kethan abang ta non laso apor ahut ke, kekan ta kelak, kethan abang ta kelaklo. Lapu-an masi hulaso Okhomia atum aphan kethan tekang kelo pusi hala amonit abang ke arnam abang ke kachesik tekanglo, kachesiklo. Sitame Okhomia atum abang choningridun ra, choningridun ra masi, Halaso ke than dekang dolo ma amoi kachepajeng lapu titi tho. Lapu titi tho. Ari ta lapu si chepajeng jeng tho. Lapu titi tho. Ma atum ke lasi nangkekan, lahelo bong kekan, itum aphan, lahelo bong kekan, itum aphan nangkethanlo bon. Pusi chemathadet ta ho. Amatsi non puta Bihu kekan ke ari si lapu chepajeng, amoi lapu chepajeng titilo. Chepajeng atum Bihu kekan lang than te. Lake halaso kethan abang amoi keso kachepajeng apotsi kopidundetlo. Halasi kekan kethan tin koklo. Dei. Bujilang teng konat dun. Facebook page, okay, Facebook page, Cesar Magazine, ini meyang nang interest pik, nangli lam kaningje. Lasi kopi a-topic si nangtumphan nangkethan nangji ma halaso a-topic neliphan nangthannon, neliphan nangthan lang. But I will tell you everything in a very funny way. Chinilo ma, Facebook, Ajit Killing, Jonarson Killing, komat nangmen ke. Ta, ta, ta. Jonarson Killing, where is the Facebook here? Hey, hey, hey. Jonarson. Jonarson. Son ka Jonarson ke? Kaha hai? Lake kori nangtum amen ta chiri thek nangvi. Na, na. Anchodet pen pangthai-o ke kasilet lo bo. Yo. Kolo bang lo komali ho nang profile picture ke. Digital creator pu bang pu bon. Terang hem ahak barak itum ahem si do labho. Jonarson. The Secret Life aphan roast lang dordepik lang. Patherak nanglang apotlo. The Secret Life. Secret. Chela, langno, arjuno. Ne girlfriend avelang, lasi koson pensi kapalongpo arloso potai thekthedetlo. Arloso potai he. Wait, wait, I will tell you, koson arloso potai nangji ma. Ateng nam ruguna to, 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 netpack avedetlo, to, to, to. Nai, nai, pu ronglo bo. Nai, nai. Nai, nai, pu galak alam kethan ahut lo ti. Nang ta. How to wait, okay. A girl in a, Nai, nai, pu galak alam si kethan ahut lo. Dei, Sarina ajo pi live kevang pine arsikjit. Thangta arsik se. To you all. Not for one, okay? Lunun po dei ake hai. Hem ihum pen bi thothu bi-ok kechoche atum kesang kasang volokpo thatbu. Hem ihum pen bi thothu bi-ok kechoche atum kasang volokpo thatbu. Wait, wait. Just a minute. Sirang ke pi aphun si. Anchodet pen pangthai-o ke kasilet lo bo. ML Jungle Hunter pila buji lang ke. Hem ihum pen bi thothu bi-ok kechoche atum kasang volokpo thatbuk. Kecho dorde chekormar lum. Kekat nusodor arum, kekathu ha that arum. Nai phong porhi lang. Nai phong. Ten, ten, ten. Hem ihum pen bi thothu, bi-ok kechoche kasang volokpo thatbuk. Kecho dorde chekormar lum, kekat nusador arum, kekathu ha that alum. Jume sana nangtum nangthan to. Assam along ke amatsi famous nai lo. Assam along ka famous nai ke ne henlo. Dei. Ta, ta, ta. Funny CIF di part 2 salam dei dei. I love you, Longkison darling. I love you too. Ta, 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 ta. Karbi Funny CIF Roast Part 2. Vangpo, vangpo, vangpo. Kiara video. Kalau Kiara video Ajit Killing. Nangtum mo pen kemani depan arloso ke putai nangji, ani yom nangthan tha pu, putai le pu. Arloso ke putai nangji non ke apor li lalu. Arloso ke putai nangji ke April 1 arni. Nangthak te nangthaklo, nangthak te arni April Fool ko nangkajui noi la-an avelo. Rajiv Kro, thank you. Karbi Funny CIF aphan long distance relationship chinghon ma mate tebok het relationship atum si chinghonlo. Long distance relationship lapen short distance mate walking distance relationship. Di, according to my knowledge, long distance atum si chinghon muchot. Di, athe long distance relationship putangte arnivang le chetheklongverji kali. Only over telephone chot ke ko-ansi dopo mati. Di lasi atum ke mo chetonglok arni ante chingki ta thekthepo, chethan ta thekthepo, chelangdingpo, chemanghu vangvangpo. That is because of love. So long distance is better than a walking distance relationship. Oi, ta, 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 vangthuno, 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 long distance relationship atum helo kachinghon thekneilo. Dei, chinilo bo. Short distance tebok het, di tebok het ke relationship kedo atum ke, ai, arnivang si theklongle. Po masi vang lang bo ho, choklo dei, kam klem lang ho. Puni kok. San lo si. Heloving lo putangte, arnivang ne, ni pinso aphan theklongle pin lang. Hai, hai, hai. Arloso aphan theklongle pin lang pa. Kachingki jo pangthang, pangthang kai, pangthang kai ta chingki unlo. Dei. Baso ke thangta avedet ke holor chuti ho. Karbi Funny CIF aphan roasting part 2 anthupo dei ho. Hasting TV pu a-channel subscribe tha. Oi ta, ta, ta. Pilo ning duk ho. Nepiso lo onsong ke, he? Onsong ke nangpiso lo. Ta, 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 subscribe ji. Aphan nang arju pitha, nening dok-it, manghu mangram laplo. Ning dok-ong man, he, ta, ta, ta. Train station aphan, he ko Hindi lam thekthe. Kiara new boyfriend lo ti sir. Rajiv Kro sir, I really like your hairstyle. Lami Sandy, Rajiv Kro, this is the best hairstyle I have ever seen in my entire life. Rupali Timungpi, chehok ar let he, chehok pulote kanoi, kanai paklang than te. Tata subscribe dampo, channel men Hasting TV, ali, Hasting TV di. Are you good at maths? Hasting TV di, ta, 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 ta. Hasting TV nonsi damlang di ho, Hasting, Hasting, Hasting. Ta nangtum laso video share sedel buku moi to ko, oh, chitim pleng lo dei. Chitim pleng lo. Hasting TV. Number tho hala, Messenger dam thada. Moyok le do sita Messenger dam thada. Messenger di lamso dei. Malahor number nai pu abang ke mamyong te he. Ako ko khangla thabling chajang te ho. Rakesh nang number longpo dei. Oi, Hasting TV ke la nang channel ke nalo ho. Hasting, Hasting. Kopi video nang bonai ke Hasting. Thangta update ke yo. Hasting TV yo. Lahai lo ma, lahai li bo. Nangli video ke miss melo kaita langphit, langphit. Hako ko khangra tha baling da jang pi aphan lagi puke. Hako ko khangra ke elastic, flexible side ke lasi tha baling da jang undelo. Please pen mek jang melo ga, jang longle lang, jang longle lang komat ri, be jang ri kadokave ta. Hijira tengbo ke hai, laphan ke over acting pulo. Ne nangpulo mati mek harus ne pulo mati komat ri, poisa ke kanghu pen le kevan atangka ta, English babu pu prup pen le kevan atangka ta asivet lo, avelu ke human lo. Pachu pen lo nang number ejang pu vang-ot, Facebook along vang-ot, nang text lamo mama ma. Nang ron lapo. Facebook vang-ot, Facebook vang-ot. Mukoilum pen ho dei, kam dokok amat vang longdetlo. Thangthe, thangthe, hangde, hangse nongker la. Thangthe, thangthe, train station ko Hindi mein kya kehte hain? Do you want to know this? Okay, just a minute. Pi aphan si nangtum train station kenangji pu mati komarli ho. Train station in Hindi than pachini tha. Hindi pen ta railway station pulo. Ta, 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 nang text elo te melo, longpo dei, chonghong chetha. Sir, nangli video kimi ke Monday along si nanglepo dei, la ne comment reply vek tha dei, oi, ta, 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 Longki son edit, arjunon. Anta nang reply play det ke, reply po, reply po, ajit kiling, longpo, longpo, ik Messenger along nang text. Nang text lang, ik to, nang text, nang text, Messenger along oi. Kehai nangli single lang ma, I'm not single anymore. Kolo ong nang number nangpitha, ong number Messenger along oi. Dei. Chalo, chalo, an chalo. We will stay here for Hindi alam pen ke, Hindi ta pusi toklo. Karbi sarpimar atum pi apotsi Karbi sarpimar atum parok along mate osomar dokok ta kadunjui titilo. I don't know. Maybe they are gold digger. Number na, Rakesh Vlogs. Number nangpipo. Thank you. Ta, ta, chorolo, chorolo. What? Okay, ni channel, please. Ejangpo YT, okay? Ejangpo YT, what is the time now? Ejangpo YT. Ejangpo YT. Sotkuru Teron. Pulonglo bos. Oh, kalanglo, kalanglo, kalanglo. Sotkuru Teron lo. Sotkuru Teron pulo tiko ne Facebook along ke. Ejangpo YT. Jo, nangtum channel le klangkle lo. Hai. Ne thanlo de ho, sondam nang channel do. Malo, malo. Amen chingbar chingbar si nangtum chopen ret, chopen ret tileko channel ta. Kosonsi long ma ason ne. Ekdom unique mathan he. Monit atum nangkiri pen men longphitji ta puson channel amen ne chirino. 60K subscriber. Ta long, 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 long. Subscribe nang ma. Subscribe lo de. Pana ke-ong nang le ko subscriber chehang nang le. Oh, ahok ta chenam ta chenam, Ejangpo YT. Nang labangso channel pen kopine thang monetization so thang problem ave ma. Ejangpo YT, Ejangpo YT. A video lang sinane komari de, isi bak de. Koson lo, koson jalo te lake ho. Enang konat pensi ante la ana, oh, million ta do. Nove ke live attend dun bang ong-edet bo, derchet pol. Derchet mane vang, do vang, vangve ta titi po. Yo, Ejang Bo YT YouTube channel lo dei. Nangtum kadokave ta lang. Watching from Chokihola. Thank you. Let me use one types of account. Du, du, du. Many. Nangtum laso channel theklong ma? Jongsi nangtum subscribe relang pulote bangso channel ta subscribe damnon. Watch this. Can you see this? Subscribe dam comment bangso channel. Everyone go and subscribe this channel. Nang girlfriend a-number do aphrang ne long. Ta, oi, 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 ta thangthe, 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 thangthe. Bangso channel damra subscribe dam tha thang komarli. Nigom Teron Official. Damlo ma? Inut bak ta, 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 ta. BGMI pathui ma? BGMI pathuji te ta vangpo. Na, na, na. 306, inut dam po. Henru aphan, Henru aphan yosonam Bobo film. Wow, lami seni non lom handsome chat ason sama ta ta ta. Thangthe ta chorlo, chorlo, chorlo. De. O e lang ke. Ta ta hala, Facebook along mamo Ejang Bo YT. Facebook along mamo mo yut than na hada Facebook along. Neke longle pen. Bede to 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 chorlo chorlo chorlo. Train station. Karbi pen he. Ba, extra 42 an do mo komaring tum. Laso actor amen son la, thadai, rupade Long Kison chini laso actor amen son la. Long Kison. Karbi atum inut bak train station aphan Hindi pen la. Railway station pulo ko, railway station. Good night, good night, Lord City Timung, good night. Ik wifi me chi ik nang tu lu to to thang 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 thang. Hinun pe hinu lo, me te me lo la, me an ta me lo, me an lang me lo. To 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 to. Si ne ma ko nang ta chuki hala so lo bu, choi chini de lo. To thangthe, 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 thangthe. Hanse Nongpli. Laso a-actor amen son ante la, dabak na. T-shirt ingkoi bang ha. Terang sangho meyong te la di. আৰু আছে নেকি someday? To dei komat laso channel subscribe dam mo, ne video paklang thupo. Paili tim rui chin nai ma nai na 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 na. Na ni ni nai na na na. Ta ta ta, good night, good night. Mo la vlogger ho. Laso vlogger amen koson lo. Oi, oi, dali. মোৰ প্ৰথম স্ন'। বাহিৰলৈ আহ না। কেনেকৈ? তই বাৰ লোচন লগালো। 5 minutes on to nang pai, kang nang kembali. স্কিনত প্ৰ' চেৰামাইডছ লাগে আৰু তই ওপৰে ওপৰে লোচন লগাইছ। প্ৰ' কি? প্ৰ' চেৰামাইডছ টো। Hello, mano, first video ke. Na, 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 na. Na, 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 na. Kadokave ta channel humri hu tha korte nir atum Yang Po YT channel along lapen bangso channel along ta nangtum kadokave ta humri dam pet non. Bhag. A video sedam nenge chat chat le. Try কৰক, মাত্ৰ 10। Good morning nila mo ko. Thut dulang ya. Simbon simsap arni pini. Nangtum init si nangtum aphan nangketoi subscribe nang bang ta ave. মোৰ দৰে ছালক blow dry look বিচাৰে, TRESemmé Keratin Smooth। Wow, Kiara, বঢ়িয়া blow dry. Like, তুমি জানা, it's TRESemmé. Good night, good night. এতিয়া ঘৰতে TRESemmé Keratin Smooth। Keratin আৰু argan oil formula দিয়ে 72 ঘণ্টালৈকে frizz control। ছালৰ smooth blow dry চুলি। এতিয়া ঘৰতে। Pini lethot sitame nanglitum aphan lam arjan akimi nangvan pithulo. Lapen Sadguru aphan supporter atum aphansi neli labangso alam arjan mate vanpilo mate panongpilo. Lasi kadokave sitame nang arjan kecheng abang video skip kepe non, nanglitum interesting ji mate kadokave sitame kecheng video kelang pusi ningje thekponlo. Penang nelong comment nanglelo. Sadguru aphan supporter atum tame nephan comment nangpilo. Akimi nangpidun ta do, akheno nangpidun ta do. Sadguru aphan ke chinghon pilo tema, support dun pilo tema. Bonsitame chinghon dun thu-ong, support dun thu-ong amat Sadguru kechokche along ta hep dun thu thekthek jo lapuson. Akechok along ta rodunpo, akechokche along ta rodunpo. Kechok kechokche abang nepdundedet. Kechokche along sitame rodun thulendet. Kechok along tame ansose pathudet kiro abang. Pidor kes paklang ning ha. Kekroidun atum mate kacherapdun atum, supporter atum, nanglitum tame Sadguru aphan ke support lo tema, sita kechok kechokche abang ke nepdun. Kechokche along pakengdun nangji. Athema hala keklem abangphu mate hala nanglitum kelangdunver a videos vanver abangphu tame kechok kechokche along arnisi pen ke kelet pon ta doji. Lasi la kelet along nanglitum langdun pulo tangte nanglitum kechok kechokche abang nepdundet ho. Kechokche along pulo tangte nanglitum thanlo ta amethang pachekeng ponlo nang. Nanglitum det along Sadguru aphan supporter ma, mate support dun ma, mate chinghondun ma, cherapdun ma. Nanglitum sat kali, neli sitame Sadguru aphan ke support nai abangphu do. Mate kelangdun nai alangli video sitame neli kelangdun kecheng kejutai. Tonte abangphu do. Cholo lo, ason video ngelang novel apot. Abangphu lo neli tame Sadguru aphan ke Langmesen alang inut kethek sar abangphu, ilitum Karbi Anglong pen tame lata inut kemesen abangphu lo pusi neli thekponlonglo. Sitame nanglitum neli video along thekponlonglo. Alang sitame haladak amethang a-channel along video ke-upload dam ahut haladak alangli title ketok chokchedet pu neli haladak neli video along paklangponlo. Haladak chokchedet pu adim along neli paklangdunsi neli labangso a-video abang parnisi neli upload dunlo. Lasi non abangke haladak Sadhguru akhai sitame chethekponlongpo, alangli sitame chepakengponlo, non abangke amethang non abangke haladak a-title ketok sitame choklim si tokponlo. Lasi Sadhguru aphan supporter atum sitame mate kachinghon kethe nai nai atum sitame nanglitum ta kechok kechok si abang nepdunnon Sadhguru aphan ma Oh, 18K longlok le di nephan nang reply ke. Ako neke ingki sangho. Muni la ning along ke kai kita. Karbi Bari CIF pusi. Channel amen athe ke longle pudet no. Once again, langtha jirpo lapen jirpi atum, Karbi Funny CIF non ke ne favorite mandet. Hok nako. Koson nako nang favorite mandet ke honi ho. Nephan ta non ke favorite nang semar det lo ma. इसकी माँ का भोला चेहरा। इसकी माँ का भोला चेहरा। Bonta labangso video pen itum roast video selam dun pulote age restriction pitan. Nang labangso video ke roast ta thangta tension enri. Ako neke bangso nang sorsa dunde. Neke nening si karong thuji. Athema neke nang Ning si karong thunang koklo athema 18,000 views longlo ke. Nang, pasti nang ke lang select ban ko. Neta YouTube along video upload jot abang si YouTube aphan kasorsa. Kasorsa ke YouTube aphan kali. Ta, ta, ta. अच्छा, ठीक है। Lasi pini neli labangso video pen cross damji lake inut amonit. Chinilo bonta. Chini ta haipo. Chini ta haipo. Nephan nang chinine te. Karbi Anglong ma gibi uthu bole. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। मजा तो आएगा, बहुत आएगा। Lake inut amonit. Chinilo bonta. Yeah. Lasi non labang ke lap aphan chalo de. Pini neli labangso video pen cross damji lake inut lapuson a-YouTuber aphan alang video ilitum langji pulo tangte, pechum het nangji, pa kai tangte incognito mode on ang nangji. Kali pulo tangte nangphit pen nangphrang pen sandal nangkangjarji. Sandal nangjarji pusitame. Chainong isi ke nangjari. Hala nangmahang along. Lasi non pen. Hala nangmahang abang ke chiti era pitu. Oh, kalanglo, kalanglo, SGX. Alang YouTube channel isi abang ke YouTube atum si already chodet. YouTube atum si chodetlo. Accept po, accept po, kalang de. Laisi pu nang, chok ding ke. Charlie bom, thek bom, Charlie bom, chini bom po. Lasi lahai ke do bom po. Bang million, million. Non an 10K subscriber le rok ata Charlie bom pu ma Charlie lang pu bom ma komali di. Bang bari bari million YouTube channel kadile ka dun dadu. Sitame lingdu ka bang asap sudolo he. Thang thek. 10K, 18K ni kon itu po de phrang channel bang. Bang ya, phi bang ya, bijan bang. Pijo, pijo pen pusitame. Time asap so chipi pen pusitame ne simat bomlo, time pass ason si klem pon bomlo. Sitame nephan roast kuru abang ya, aphrang la nang roast, non ta nang roast. Sitame nephan abang nangtini bublo ma pu he. Sitame non abang thu ke ako thor abang ke nephan ta aning dosepo roast kuru abang thu ke. Do nangji. Roast kuru. Thank you, thank you. Lapuson amen akimi ne kipat. Thank you. Willison in here, sangho. Sitame alangli abang dak anta sangselang, alang Facebook along anta damlang. CIF ke ne chor amonit kalite. Elong ta kam dun chet, elong ta kam dun chet ke. Lasi YouTube along punon, Facebook along punon, Karbi Funny ke. Nahok pusitame kachethang nangji formula trick abang dokok mati. Kalang, kalang, ahok dokok lagi. Athema thumbnail ke abang ke nang ta mi sen sen ke mati ho. UV rays होती है हर जगह। ब्लॉक करो हर रोज। नया Garnier Super UV Invisible। Later. Bang hini ve. Lapotsi, ai Facebook page amatsi block check. Block kali baba soso lake ke block kali lake. Restricted pu ahormu abang yo vangji. Restricted pen ke block ke black, black, black angke. Lasi la tani ta kanghong lok lo. mepo thang alam ave. Dei. Kiki lahai ke. Monit atum ke sitame arnam nangpavi mena. Kaya ting mena nangli mesen lo di chok. Kachekongdun ke anta komat masi Facebook monetization ji ma, elong vangdun puset set. Sita non abang ke amethang a-Facebook a-page along amatsi red color cheman ke. Kevang atum ta dolo. Lapen ka-refund isi ai aphan man pen nangkepi atum ta dopiklo. Lasi no tension, lasi penang an klemdunlo, penang an monit atum mathandunlo, lapen penang an atum pusitame tangka abang chepalong bom. Kalang, kalang, kalang. Doctor to asopo aphansi, doctor ke asopo si keso kethe ta kelong pu ya, ahok lo ke. Non ke a-doctor amatsi channel chemonai ik thelo. Kamo dei. Lasi pini live stream nangsi kangton malo, dumi thame kardom. Kurang tu 100K, sorry, 100 likes abang ke pleng ane delo. Kardom.